Pasok mo pare, tatlo lang yan, Spurs oh. Biyombo. Nice one. Itagus nyo yung match winner! Animal kayo, Spurs. Ipasok nyo kaya si Wemby. Jaime. Patay. Patay. Rebound. Ang hihina nyo tumalon. Sablay mo. Rebound ulit. Nice one, Biyombo. Buti ka pa. Push pare, push. Hira. Nice fake. Pasok mo naman. Nice! All! Itagus nyo na pare. Please. Pang-almusal yan, oh. Oh, nako. Uy, traveling, traveling. Nice one. Lalamang tayo, pare, lalamang. Bismarck. Aba, magawa pa ng play. Ipasa mo na. Karte mo, pare. Pare, fade away. Boom! Lamang na, par. Ayop kayo, Spurs. Ito ni Jaime, oh. Nagbababad sa ano, pre-season, oh. Good day. Nako. Sablay, sablay. Rebound. Nice! Isa pang basket. Please. Dagger na nga ni. Spurs 6-0 run, no? Nice one. Karte mo na. Oop. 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 Fade away na naman. Short. Kapos. Animal ka. Jaime, tama ka na. Nilalwer. Rebound. Nice! Isang basket na lang to. Dagger na to, eh. Ayop kayo, Spurs. Pasok nyo si Wemby. Pare, screen. Screen! Cut-lock, ha? Pinasa pa. Nice one. Tangina mo, Biyombo, bobo! Ala! Ala ka! Jaime! Ala ka! Nice! Down! Down! Papaul yan! Tangina mo, Jaime! Buisit ka! Gagalit si coach mo, traveling daw. Isihin mo si Jaime, coach. Si Akes. Hindi pinasok. Eh, no? Nilabas. Buenos pa nga ni. Awit sa'yo, Jaime. Pasok mo dalawang free throw, pare. Dagger na to. Unang buslo. Nice. Pre, one more, pare. Para walang OT. Please. Please. Nice! Time out si coach. Apat. Patirahin nyo na yan, pare. Patirahin nyo na yan. Tatagos yata yung match winner sa Spurs. Okay, ha. Depensa lang, ha. Honest defense lang, ha. Honest defense. Op. Op. Nice one. Uy! Pinasa sa kalaban! Animal, buti na lang. Turnover pa. Wala na to. Secured na to, pre. Pasok mo na lang yan, par. Nablay pa. Wala na! Boom! Tumagos na naman, pare. Thank you, Spurs. Thank you, Spurs. Wemby, alien ka. Buti na lang.